La suite de l'histoire au bord de la mer. Les trois enfants sont allés sur la plage. قال لك الأطفال الثلاثة ذهبوا إلى البحر sur la plage. Ils vont se baigner. يذهبون للاستحمام للسباحة في البحر. Pierre monte sur un rocher. Pierre صعد فوق واحد الغوشية واحد الصخرة. Il se penche en avant. يتقدم إلى الأمام. Il va plonger. ليقفز. Il va plonger وليقفز. John est déjà dans l'eau. John est déjà dans l'eau. Il nage comme un poisson. قال لك جون هو في الماء من قبل. Déjà, il nage comme un poisson. يسبح مثل السمكة. Michel ne sait pas nager. Michel لا يعرف السباحة. Il reste debout dans l'eau. يبقى واقف في الماء. Un petit garçon vient de plonger. Un petit garçon vient de plonger. واحد الطفل صغير أتى وقفز à côté de Michel. بجانب Michel. Une vague gelée. واحد الموجة قوية ضربات frappe Michel. ضربات Michel et le renverse dans l'eau. ولاحته في الماء. Michel a peur. Michel a peur. Il ouvre la bouche pour crier. Il ouvre la bouche pour crier. Il ouvre la bouche pour crier. فتح فمه للبكاء. Il avale de l'eau de mer. ابتلع الماء بحر. ابتلع ماء البحر. Il avale هو le verbe avaler هو ابتلع. Ce n'est pas très bon. C'est sale. إنه ليس جيد جدا. إنه مالح. Michel est sorti de l'eau. Il s'asseoir. Il va s'asseoir sous une tente. Michel est sorti de l'eau. Michel خرج من الماء. Il va s'asseoir. ذهب ليرتاح. s'asseoir يريح. sous une tente. تحت الباراسول أو تحت لا tente. ديك الخيمة. Le premier jour اليوم الأول. Il ne faut pas rester trop longtemps au soleil. لا يجب البقاء أكثر très longtemps أكثر تحت الشمس. John est allongé sur le sable. John يتمدد sur la sable على الرمال. Il prend un bain de soleil. أخذ حمام الشمس. كما كيقولوا خد واحد شويه ديال الشمس ريح باش سميتو ضربو شويه الشمس. Pierre vient de sortir de l'eau. Pierre أتى من الخروج من الماء. Elle est encore tout mouillée. Elle est encore مازال فازق. mouillé هي فازق. Les trois enfants jouent au ballon. الأطفال الثلاثة يلعبون الكرة. Michel lance le ballon. Michel رمى الكرة. Il a Pierre. Michel lance le ballon à Pierre. Pierre saute pour l'attraper. Michel lance le ballon à Pierre. Michel دح الكرة لبيير. و Pierre saute pour l'attraper. تلاح باش يضرب الكرة. Mais John a saute plus haut que Pierre. ولكن جون قفز بسرعة أكثر من بيير. C'est lui qui a attrapé. هو اللي شدها. Le ballon. Michel s'amuse bien. Michel استمتع جيدا. Et il est très fier de son nouveau melon. Mais
maillot. Et il est très fier de son nouveau maillot. وهو فرح جدا وهو فخور جدا بمايون الجديد ديالو، يعني اللباس تاع السباحة. Les enfants sont revenus à la maison. الأطفال رجعوا revenus à la maison. Ils ont joué sur la plage pendant tout. هنايا تقطعت لي هاد شوية الورقة، هي جوج كلمات اللي خاصينا. Pendant toute la matinée. Ils ont joué sur la plage. لعبوا في البحر خلال الصباح، في الصباح. toute la matinée، الصباح بكامله. لعبوا pendant هي خلال، toute la matinée هي الفترة الصباحية.